takulandira ni program ya lero ya Cruise 5. Lero tikucheza ndi Grandmaster kapena kuti Charles Nyirenda. Ndakulandira ni program ya Cruise 5. Zikomo kwambiri. Grandmaster dzina linachokera pati. Fa Grandmaster ndi wa chess. Yes. You can use chess. Yes. Koma kuti munthu wafikapo. Grand. Grandmaster. Grandmaster. Exactly. Yes. Mukakumbukira bwino ndikubwera ku Zodiac. Yes. Mu 2011 yes. 2014. Yes. Pamenepo kunako kuti ku MBC ndapanga nawo zaka 17. Okay. Ndapanga maprogram sports kumeneja. Yes. Ndi koyambirirako ndi amene mati Mr. Bango. Mike Bango. Exactly. Yes. Ndikubwera ku Zodiac, the people who invited me. Tabwera ndizipanga nawo. Izipanga program, yes. Ndi opezi nasuntha ucho brand kubwera kuno, so I changed. Yeah. Homes. Yes. Choka kumene naliliko. Yeah. Kwa MBC then. Yeah. Zodiac. Yes. So koyambirirako iwo amati veteran. Upanga ndi Shara. Yeah. Ndi Frank. Leonard Shara. Yes, yeah. Yes. So then kuna pezeka kuti so maveteran ndi ambiri. Yeah. Koma ndi mene zinthuzi. Monga pano tikunena pano sinanga chaka cha 50. Yes. Chibwere ku sports. Yes. So unakhanga munhu ndasalandeka. Yes. Ndi sungakhale pa veteran. Then you go to another level. Alavira kale Grandmaster. So pamenepo ndio chabasa. Basi wamaliza masewera. Sapitwa. Yes. Kwa sapitwa the pick. Wafika mapiki. So leo tugeza ndi mapeto eni. Sitikapiteso kwinako ya Grandmaster. Ndinu munthu wapatsa chidwi kwambiri fa chonena kuti mumatsata kwambiri nkhani zokhudzana ndi masewero kuno ku Malawi komanso kunja, koma si zimene munaphunzira kupita ku sukulu yayi. Chifukwa inuyo timakudziwaninso ndi nkhani za kuchipatala. Koma pano tukamba zoti ndinu Grandmaster, ku Grandmaster pene usuti ndi wakuchipatala ngakhale mwina kumene kukaso Grandmaster, koma apa tukamba za sports. Ndi tifuna kuti timve kuti zinatheka bwanji munthu oti ali ndi ukatswiri kapena ukadaulo kumbali ya zachipatala kukapeze kuti akutsataso kwambiri nkhani yokhudzana ndi zamasewero kufika poti mpaka munakhalako CEO wa Football Association of Malawi pa nthawi ina yake. Tiyambe kumayambiro kwenikweni, moyo wanu wakhala otani, munakulira kuti? Mwachidule. Munthu ne nabadwira ku Bwengo. Okay. Rumpi? Yes. Yes. 12 kilometers almost. Kutoka pa Rumpi. Koma tikamapita ku Karonga, Mzuzu Karonga. Yes. 1 kilometer tisana kote kumapita ku Rumpi. Yes. Pamenepo pali school amati Bwengo. Yes. Primary school. Yes. Malo ochuka kwambiri. Yes. Ndi primary school ili kumanja. Kumazireko pali mabuilding angapo wati munthu sangaso pamene pati. Pamene pakwatu. Okay. Bazari village. Okay. Bazari yo anali madara, so angati mfumu. Okay. Ndi nabadwira kumene kuchi. Ndepa 1963 sanduwa then napita kumzuzu. Okay. So nikana kuti primary school nakulira kumzuzu, secondary school Kongwe. Okay. Then after from 4 I did not do that well. Okay. I wanted to improve my grade. Yes. Then went to Mzuzu government. After that, Chancellor College. But now I improved. Okay. Then nganene kuti pa zaka 13. This is now we're coming to 71. Then I came Central Region. And nganene kuti after that it happened Central Region, Southern Region. Okay. They would have adopted. Mwaenda chigawo china chiyonse cha kumala. Yes. I can talk what they know or what they like. Yes. And tell them what they want to hear. Yes. Central Region mukuidziwa. In fact, to Grandmaster. Yeah. Wabwera Southern Region. In the Central Region. Tsopano ku Chancellor College munapanga maphunziro anji? Chifukwa papa tikuyamba zoti munapanganso za kuchipatala. True. Yeah. Chancellor College napanga administration. Okay. The public administration then they called it. Yes. And monga mukudziwa imati thandiza pamoyo zomwe tikupanga pano. Wa public administration pampanga political science, pampanga zaka zitatu, economics zaka zitatu, and then timapita ku public enterprises, makaendesedwe kwa makampani ya boma. Kwina ku ma practical amatipitisa ku company monga ineyo nazapita ku Air Malawi. Then kwina ku amatipitisa ku boma panaiso course specifically ya mmene ntchito za boma zimayendera. Okay. Kuchita kuti mmene timamaliza program manager kungopita pa ntchitopo umakhanga kuti unayamba kalikale. Oho. Ndi kalero mwayi wake anthu ophunzira nalo chepa. Kwa ku university total
simapitira 220 anthu pachaka. Ndekuti mukamalize muja amakupasani mafomu. Mungopanga filu kuboma kuna kutseguka. Yes. Kenako mungolanda iPhone. Kungochoka ku college straight. Ku office. Ku college kai ku banki kuti anthu wana ivo ochepa. Ochepa Pana kumatuka akuti kuti wanyamata ndi ma degree mojeno. Akuti 80,000. Ayi ka 200. Malawi yese aka graduate. So inu mama graduate zaka zimenezo. Yes. Yeah. Wa 1978. Yes. So chimene chinachitika kuti tibwere ku zimene mafusazo. Yes. Sokuti ndita lembera kuboma simafurisa kupita kule kwa mfondeni ndiphunzire. Yeah. Ndekuboma itoziti ukalowa kenaka yayi mzindu maenda. Ananitumiza ku Minister of Health. Minister of Health ku Queen Elizabeth. 1978 omweyo nge 19 koma mukupanga more of administrative side. Ngati administrator chipatala. Okay. So nitapita kumene kuja 1978 to 83 nalipa Queen Elizabeth Central Hospital. Okay. Kumene mapanga za record keeping ya chipatala, ma record onse aja, komanso kumapanga compile ma report WHO World Health Organization. Yes. Chito mene ndimene magwira. So wina aliyense akabwera pa chipatala ma record ake kale, I was in charge of that with staff. Okay. Chabwe. Then in mapanga za transport. And general administration as per assignment ya nchito mene ngapasidwe. Then 1983 ananipanga post Uzomba Central Hospital. Kumene nakhala zaka ziwiri. 1985 ananitumiza ku London. Okay. No, South Bank University. Then akakhala kumene kuja for postgraduate studies ya health and hospital administration. Okay. So zinthu ziwiri. Ntchito za chipatala. Yes. Komanso za umoyo. Yes. Okay. And those were general courses. Kuti zimayambira ndondomeko zimene boma lingaendesere ntchito za chipatala. Ma plan aboma. Ma policy aboma. Ndi general activities ya ntchito za umoyo za chipatala. Okay. Nabwerako, it was a 1 year postgraduate program, nabwerako. Then kungofika mu chaka cha 1988. So nazakhala zaka ziwiri. Kuzombako from kubwera kupita kumangala kubweraso. Ananitumiza ku Mangochi. Kumeneko I was now the administrator. Okay. Nangokhala zaka ziwiri kumantuma ku Mangaland. So now I went to Leeds University kumene nakapanga health planning, management and policy. Kuti ma plan asa umoyo kayendesedwe komanso ndondomeko zoyendesera ntchito za umoyo. Okay. Health planning, management and policy. Namaliza master's degree, then nabwera. Then they posted me back to Queen Elizabeth as administrator for Queen. Then the following year, this was 93, 94, anatumiza ku Israel. Kumene so timakapanga zomwe zija koma much deeper now. So I came back. Ndiye after that I worked mpaka 2001 and tingoti after 1994, 95 there was an event kumene pananga tikususana pa treatment imene malandi apa nthawiyo. Okay. To an extent kuti ine natengera boma court. Maona ngati kuti zikuchitikazo zosathandiza chifukwa kuja ngoti mwina pena ukhanga tulepesa zina zake. I'm not going to that but chikuti ndi apase anthu so naitenge boma court kumene tina kanganako mpaka namkatikati mwa 5 years anandithamangitsa ntchito koma tinapitirira ndithu mpaka anandibwezeresa. So ndi makalata awiri othamangitsidwa ntchito koma ubwereranso palibe ntchito. Zichatheka ndithu. Then nakamalizira ku Msanje 2001 kupita ku Msanje 2003 napuma patadusa zaka 25. Mudagwira ntchito muchipatala? Yes. So panopo simugwiranso ntchito muchipatala yayi? Panopo sindigwira koma chimene chinachiteka kuti nditapuma chifukwa mwati nakapezeka bwanji kuno. Nditapuma mu 2001 rather 2003 19 ndingobwera mbuyo pang'ono ndili pokangana pamsuso wa kodi bwa boma.
Ndi achula chifoti mwina lero lino ndili pamene tili pa cha iwo. Okay. Mr. Kanduru anali administrative officer ku Nation. Okay. Ndi anandiitana kuti iwe ku college kuja unali director of sports. Okay. Sasa college kwa Nelson Moss. Okay. Ndi umalemba mu Invest magazine. Kodi ukuku ndi mmene mapangira kuja. Ife tufuna munthu oti akathandizire ku sports. Okay. Kuongolera. Ndi mwamwayi wake ku secondary school ndi mapanga zothamanga, basketball, volleyball, mpira wa ku hostel. Then coach amene anatero kuti mpira ndi uvetsetse Mr. Harris wa ku America. Anandichosa kuja kupitisa basketball. Kumene kunde ananipanga train nalinga defender. Kuandika kumakani. Achakaza kukumakani ino. Mudzi waso. Inuyo mgame muchoka. Kura aine azika baba ya. Mapima gwena ntchito tikati kukia timatseka kwambiri. Kwambiri itu. Inuyo mpaka nakutulusa. So chifukwa cha zimene zimachitika nthawi manager ku just director of sports misakamira mutabwera mwina mutithandiza. So takakambirana then I joined Nation. Kumene kunaka 8 years ngati so mlangizi. So ni malemba komanso pena paka nantenga khangati politi bureau top 5 amene amapereka zija za school direction ya policy ya Nation. Okay. So minimum nalimo 5 nali minimum kasaka kuchoka nacho kashoti naza bwera kuno zochitika zanga muna kuti asingapitirize phone matangani ndizi inakuja ndikangati mwina mwapanga red down. So akandura jatapanga kuja ndapita. That's why mu 2003 ndapuma kuja ku Nation nalipitira ni malemba nani kola myanga pa sport and sport ndi kola mina Friday mkati mwa newspaper kumaso makhala ngati kuli konse tikapeza nkhani ya sports malemba mapita kuja. So kunanga tikungobwerera so zimene machita kale. So ndapuma ndakapona kumsanja I come back Nation. 97 yomweyo uku akunditana uku kunali a Davis Musa ku MBC tinakambisana ndi nayambaso kumapanga ku MBC television moti pa 17 years kuchoka 97 mpaka mmene mabwera mu 2014 timapanga ta MBC ma program timapanga weekend Saturday Sunday timapanga so Wednesday imene panopa we met mat soccer show kuja timapanga half 5 to 6 o'clock. Okay. Koma timapanga rate ya chizungu. Ndi kukanga kuti chifukwa cha zimene zinandichitikira kuboma kuti tikatere ku court zinapeka mpata woti ku sports again kuchokera zimene mapanga ndi Nyamata. So what happened was kuja tapanga ndabwera kuno tikupitirira then pakatipa pakamachika mipikisano mwachisanzo FISID nimapanga promote nani so tinakulowa pa mgwizano woti pa nthawi imene FISID ndi chikho chawo mara mwase muno ntamadziwa kuti FISID ili mtown ndi mwachidule tingana kuti napezeka uko chwa pa Chinyamata changa I was a sports person and then I was director of sports uku ndakakhala kwamba kulemba news komanso kumangochi I was chairman anandisankha kumene bwino bwino nditi kusankhidwa pasati kuchita kuhonga kusankhidwa pa ntchito imene ubwira. Kani ndimene Grandmaster Charles Nyirenda katswiri wa zamasewero kuno ku Malawi makamaka nkhani yolongosola mmene zamasewero zikuyendera ndi mmene mukumvera apa kuti si mpira okha. Of course amatchuka kwambiri kumbali ya mpira koma si mpira okha yaye amadziwa komanso asewerako masewero osiyanasiyana komanso agwirako ntchito mchipatala kufika ndithu poyendetsa zipatala komanso kuthandizira zina ndi zokuzana ndi za umoyo. Kusonyeza kuti kusewera kwanu mmene mwanenera kumbali ya za sports izi munangosewera mwina muli ku secondary koma simunasewere ko mujamati ngati professional football kapena professional chifukwa chakuti mmene ndikuneneramo uku andichotsa chifukwa chidwi nacho andichotsa andipitisa ku basketball ndikuti zina zonse ngakhale chidwi cha zimenezo sina chitaye nchifukwa yake ku Nation ndi malemba zosiyana kuphatikizapo mtapita kumangana nakaonjezera so cricket komanso mkatikatimu
nimapanga za boxing pena pake ndani manager wa boxing in fact chakaza moto akukumbukira kuti pena pake ku Liwonde Sun Village pa TV Malawi timapanga live boxing. Yes. I brought that boxing manager. Oh. Yes. Nabweresa boxing ku Liwonde kuja pa Sun Village akakhala nkhonya za mtima B. Yep. Yeah. True. Kuti zipita pa TV mapanga ndi Tindwa. We worked very hard to manage it, and then we had my sponsors monga rap processor. Yeah. Kuti ma boxer sinanga chakuti chimakhacho funika kwambiri. Okay. So I went, they were sourcing konseko ngakhale zimenezo zinasiyika pano kuti anthu ango tenga ya mthumba koma inayo makhulupirira kuti tikabweresa mphamvu ya masponsor ndekuti zitithandiza moti mwina ndipereke ulemu kwa malemu Mike Bora panali Chikoya Mphande Nyamata amene tinamukonzera njira imeneyo through Mike Bora matsoka lake I think in our second year anatisiya just suddenly over a night ngodwala kenaka automwalira so nakanga tumbali imeneyo tabwera mbuyo but with rap process will continue so ndikanena kuti pali zinthu zambiri zimene tabweresa ku sports kugwira ntchito ndi anthu. Tipite ku nkhani ya football tsopano chifukwa inuyo munakhalako ngati mkulu wa bungwe la Football Association of Malawi. Tatiuzani kuti zinali zaka ziti andi zinakhala bwanji kuti mmene mukuneneramo ndi background imeneyi fo mukuone kuti apo mukuchita koma kuti anthu akukhulupireni kuti I think munthu uyo akhoza kuyendetsa nkhani za mpira kuno ku Malawi zinakhala bwanji? Okay, monga ndanena kuti kuchiyambi nali director of ku college and kujaita was everything at Chanza College. Yes. Pamene pa umboni ulipo mwinaso ndikhanga ndi ulakwa pang'ono amene ngaperekere umboni waini ndi president wa dziko lino Dr. Chakwera anali kutsogolo kwathu ndi zaka yes. Atha kuperekera umboni ndithu kuti uyu ndikumudziwa ndi amapanga za sports tiri kuja ndiri kuja ma senior ifeyo pa college. Yes. I know him. Okay. Pano nditachoka kuja nakha chairman wa ku district boma la Mangochi. Okay. Pa chaka cha 89 chimene chinasokoneza mene kuti napita ku school. So nitarowa 88 kumapeto kuza 1990 mapita kumaiko mene mabwera kuja apitire ziliya panopa sinikhalitsa koma timagwira bwino ntchito kumeneko then kuchoka kumene kuja kuti ndikapezeke ku farm ma interview napita kawiri konse chifukwa maona ngati kuti tikulemba tikuyankhula pamwina anthu ongoyankhula bwanji ndipeze mpato kuti ndikaonese wanthu kuyankhula kuja utha ku backed up ndi action ndi ma interview anachitika kawiri pena kukhanga tingati then mu 2008 March nakapanga interview nakhosa so now it was me then nakha 2008 March mpaka 2011 2011 ndizingapa zimene ufuna kumvetsetsa pamenepa koma poyamba mwanena kuti mumalemba mumapanga sports komano zimakhala ngati kuti mwina ngati kungopanga ngati ka commentary but now you are in charge of football in Malawi. Experience yanu inali yotani zimene munaona tsopano kuti koma I think kulemba kuja it was easier kulemba kuja komano I didn't expect kuti kunako kuli zinthu ngati izi. Experience yanu inali yotani? In fact inayo I simplified zimene zozo for kuli ngati inuyo chakaza chifukwa cha ntchito imene mwagwira ya utolankhani pali zinthu zina zoti inu kupasidwa mpata lero poyambira sipaka kusowani mmayankhula ndi anthu amakuwuzani pamene zikulakwika zinthu ndi poti akakupasani mpata tiyambe kukonza apa ndi choyambirira nditapita ine kumbizi zimene maona tikakha touchline paja kuna kuti akuti masapota ndi amene akuti masapota koma kwa ine sinalo sapota muchimbalangondo ndi amene akuyendesa mpira pena kumapita pa nsanja paja kumakashauta kumabwana uyu atuluke achoke so no pali china chake titakupanga kulongoswala zinthu wina aliyese apezeke pamalo pake ndafika ku farm 2008 napeza mwina mabwana aja kamapita kumpira kanga tonyowa mwina akuopa kumenya mantha I first reorganized my supporter kupanga guru imene supporter security network amenewo ma supporter matima jinatenga ndiye ma game ngati game ya national team timapeza 80 anyamata menachi so bullets I want to on such take care of my stand
kumene kuja amamvera inuyo osati munthu wasuti. So gulu limene lija limene tinasogoza kwambiri kuti polisi ibwere pambuyo. Okay. Moti tinazachepesa mavuto ambiri amene amaoneka. 2 omwe aja amene magwire anthu akupanga katangale yokuba matiketi. Ogulisa matiketi. Yes. Okay. Gulu liti chiwayiwaja amaziwa wina aliyense. Timagwiraso anthu monga nthawi ya mpira. Mu stadium yesimoti anthu azikagulisa chamba. Amene aja amene apolisi uyo kachikwama kachi. Ndi amagwidwa anthu manager. Komanso ife simalimbikira kuti agwidwe 1 week before the game. Anyamata omwe aja amene amapita mu radio station, television, kana kuti mukabwera ku nyumba ya mpirako. Yes. Chakuti I chonde 1 week. Siku la game was just action. Anthu achiwakale. Tazindikirisa ndengati munthu akupitiza kupanga zakezo akapanga zakezo koma usati kumpira. Nde napanga pamenepo. Number 2 chinyengo. Chinyengo chimachitika kwambiri mmatiketi moti pa history ya kufamu umapeza kanthu ena akampeza ndi matiketi kunyumba changa. Nde naicho safamu kushiti panga matiketi. Chimene napanga chokuti ku company imene makapangisa matiketi siku loyamba tikuyamba lero maitana audit, government audit, audit aboma. Okay. Akuyamba pa printing matiketi. Mukhale pompa muzingo sinthana. Tikati matiketi atuka 20,000 amakhapa imaja kuonesa 20,000 kwinako basi ng'ambani. Matiketi timatenga nkupempha iwaja atibweresere makashia aboma. Okay. Ifeyo ampira tinali chabe ma supervisor. Pazaka zitatu achakaza ndiri kufamu palibe siku limene kuna mveka skando ya matiketi. Chifukwa famu yo naichosa kunkhani yokuza ndi matiketi. Kubweresa ena oti akhali ngati diso lapadera. Chimene mapangira choncho kuti mabwalo mene gwisi yancho ndi aboma. Pamene paja 1/4 ya ndalama imapita kuboma ndi msongo. Nde mukamalekera anthu aziba msongo pamene ndi mukulakwitsa. Chifukwa nabweresa boma. So pano izi zonse zinanga ndiri kutola nkhani kuti maziona kuti kuchitira. Takonza pamenepo, takonza pa masapota wina aliyense agwira ntchito zake, meaning Sabata imene kukhale mpira makumi kawiri. Tuesday tipangane wina aliyense zimene tapange, then Thursday. Nde kuti Saturday wina aliyense kuyambira polisi amadziwa kuti lero ntchito yanga ndi. So kumeko nani takonza. Number 2 napezaso kuti kumpira kwa makangana kwambiri. Okay. Pa nthawiyo ma affiliate angonjezera ena panopa koma nali 8 if I remember properly. Ndeno kumapezeka kuti awo sakuyamphula ndiwo. So Deine mnachokera ku background ya administration. Kuchipatala tima kumana ndi anthu oti ena abwera kukhumudwa kwambiri kuli maliro. Tena tiapesese ena akusangalala mwana wabadwa. Nde mnangati pakatikati kuti ukangola muchipatala ena kulira ena kusangala koma nkhani yonayoti ineyo ndende khale pakatikati uyu ena abwera kukalipa ndizizise ukali tikoze zinthu. Yes. Sakhumudwisa amene agwira ntchitowa kukhangati inu mukubakira akunja pamene ife mukuona meti gwira ntchito. Nde zimene zija upangiri umene uja unandithandiza kumpira. Kwa kumpira muone mu stadium chigoli chikarowa. Amene akusapota timu ya Chinyo akabweza chigoli cha achanyo. Komanso mitima makamwamba chistati yosi. So ine madziwa kuti uku mani tikulowelako anthu mitima pena makamwamba pena makapasi. Nde ntchito yeyi ndio kuti anthu amvesese kuti mukamabwera kumpira yembekezerani zinthu zitatu. Kuwina, kuluza kapena draw. Chilandireni. Komanso uku kunali malifali. Tinayesesa ndithu kuti zachinyengo ayi. Ku newspaper kuti ndiku TV, radio. Ni madziwa anthu amene apangazi. So yakuseri kunera mabwana tabwera no. Anthu ano awa. Uyu. Kamba now chifukwa choti ineyo, you know, we're working police, we are arresting criminals. Tima angatwa. Awa tima. And pamene po yena matengedwa ndithu amene mapanga zawo. So achakaza kuna kuti experience ya ku media muna inakathandizira kumanzo kumene nachokera background yanga ya administration kuna kuti kubwera kugwira ntchito ndi anthu. Moti ngati kuli nthawi imene farm
inalandira ulemu ngati bungwe nthawi imene likufamba 2008-2011. That is why kuchoka pamene paja kuti pano tikunena mmene tikukambisana ndi okha masapoti amatima mukhale patron wanu. Zaka ziwiri zadusazi tapangaso zomwe zija kuma game lero game Malawi ndi South Africa mona anthu athu ali mastandi kugwira ntchito ndi anthu pesa kumpira nkoti anthu akasafira ena kunyumba kulibe mtendere kumpira kofa nakayotsenkhawa kumpira munthu ikhanga double kose uko sakamusoyeso kuti akapera kumpira asangalale mafuna ndikamaona anthu ndi mawanja mpaka la pena pake chakatapita South Africa World Cup 2010 kunabwera President Clinton former president wa America ndanamufusa ino ku America apapanga za football zija zawo za kukhanga rugby inde so ino kopezeka bwanji mkonda mpira kuti ni makonda mpira chifukwa mpira naona kuti umapereka mpata ngakhale kwa munthu nthawi akalimbikira umasanduka bwana. That's why you have Ronaldo, Messi amachuka kuposa sogolera maiko. So akuti chifukwa chiti mpira umapereka mpata kwa munthu ine ndimaukonda ananenso nono Clinton amene munthu akuyankhula anainazoona andi pamene ndili pano maona anyama toti mwina pena akanakhala oputisa akakumpira zawo zikuyenda anakhala anthu mwina mati okay ngati ine ndingapeze mpata pano timafuna tize pesa anthu okuba siku ndi siku tikudana ndi anthu okuba zoto tikamayankhula zimene akuti uya kuyankhula sana afuna tizikhala chete koma tizakhala chete kafa pano pokapa pamene munthu amakhala chete izo zili choncho 2011 mukunenayo contract yanu sana ipange renew ngati farm CEO andi anthu amene kuti ya Charles Nyirenda samayendetsa bwino farm chifukwa contract yawo sana apangire renew anasokoneza zinthu anangono kuti I think uyuyu azipita basi chenjeni chinachitika nchani kuti asakupangene renew okay amene akuti munthu anasokoneza zinthu chimene sana kuuza inu nasokoneza ndipereke ulemu kwa anthu chifukwa zimene pa nthawi ndimati zichitike amaona ngati ndikulakwitsa koma kumapeto kwake zaoneka kuti amene mwina amasokoneza ndi atiwo so onse amene mati ineyo ndikulakwitsa samakambaso pa straight chifukwa kayendesedwe ka ntchito monga mene kumene ndali kufamba kunali board ine nali head of administration secretariat ndiku boardiko akanena chinthu ndikuchallenge apapa mboni yanga ndi a president a farm akale ochoka anachokachi amene asinthana ndi aiya abwere pano muzapangeso pano azatchule zinthu ziwiri zimene nalephera ine kumene kuchi andi mwina ndiwonjezere iwo aja ndi ine tinagwira bwino ntchito limodzi koma anali pa pressure ndi anthu ena mbodi anthu amene mapanga zinthu zopanda pake koma ndi asungira ulemu abwere azanene kuti munthu uyu contract iyo renewal sinachitike pa chifukwa ichi contract anali pa zaka ziwiri 2008 to 2010 ndemu 2010 sinanga anthu adziwe lero pang'ono koma kwina ndisunga ulemu wanthu pa meeting yoti contract yata panali contract yaine akina Phiri Jackson Mangwana ndi Young Chimosa coach 2 assistants and our technical director assistant Young and then coach kina Phiri natuluka siya makambirana pano za marinyo ma contract aona kuti anthu agwira bwa ntchito chifukwa kufamuko pamene ndiziwerera assessment ya ntchito palibe pamene inachitika kana management expert sisi bachitikaso then ndi kuti mmene muorganizera munthu natuluka after 30 minutes anabwera otakambirana ndiyeno munomo sitinagwirizana ena kuti simagwira bwino ntchito ena akuti haya ampitirize ndi taona kuti tikupase miezi 3 kuti kuone then abwana ineyo ndi mandate expert kwambiriso nanga kumaiko ni makapanga changa munthu amakapa probation koyambira kwa ntchito ngati kumapetoko simukukhutira munthu walephera ndiye zikomo kwambiri pezani amene angati natuluka nkutseka mafoni anga lero ndikuza chilungamo yes natuluka lero Saturday kushira hands hotel natuluka ndalephera natuluka
kuseka mafoni anga. Pa Monday ndikusegula phone. Punali mafoni ochokera kuma board member. Sunday sinasegula. Chifukwa ndinoona ngati kuti anthu awa ndachipongwe kwambiri. Ndimene takonzera zinthu akuti ndalephera. Sakundiuzaso even imene timagwira ntchito palibe amene kuti kulephera. Akanena chinthu mu board, by the time we meet next chinthu chachitika. Yes. So akundalephera. Okay, it's all right. Ndimene moyo uliri. Pa Monday ndikutsegula ndili mayimbira. Akuti mayimbira kuti ya. Haya bwere kuti ndenda pita kuti ucheni pa jamutayoka tinakambirana ndi tinagwirizana kuti kapena mpange chaka chimodzi ndeni nasira mawu awa awotenya milandu. Abwana ndi mmene ndapangira pa 2 years ichi malipiro wake ndi chipongwe ngati ichi. Haya okay, inuyo ndenzanga zimeta kati kupangira limodzi ndi inu kupita kuma sponsors osaje palibe. They never even brought a single penny. Zero. Wina namuza kuti inu ndama yokha imangobelesa ndi 25,000 kwacha. Koma mwadiandala mazambiri kunoko zimene ndimakupeza ineyo ku stadium kumendale pesa mphalu makwera ndege institute lako kuti atungo dala ndikanaka kupita ndi lero mukundipira choncho. So yes, I accept because of you. Chifukwa pamene tafika apa tikazikika, I've been training anthu ena mwachisanzo chimboni yanga atokhasu zinyenda every time kabwera suzu tabwera zinthu izi pamawa nsaka kuti ineyo ndazokapa zakuzakuti. So tisirewena. So there was an extension ya chaka chimodzi. Koma ndikuuzeni achakase anthu ena mmene muja chifukwa cha mmene fa munthu ukakha kuti wayima pa chilungamo anthu amene chilungamo sakuchidziwa simukagwirizana. Okay. Nde ndinene kuti ngati kuti ndinalephera one abwere anene zimene ndinalephera ndeyo akuuzeni zimene zoti athakuloza icho ndinapanga ndine. Koma ine taona ni munthu olephera uja akufunikabe sports kwambiri ndeyo olephera. Chifukwa nkhani imeneyo dinaveka ena akuti ayi zinthu amapanga ngati nkhani yonena kuti kunabwera kwa alendo ochokera ku FIFA anabwera kuno anthu osadziwa kuona kuti akhangati kwabwera alendo akuluakulu. The CEO is busy akuyenda nawo anthu aja anthu sakudziwa zonse maboza ukhoka. Chifukwa amene akunenayo anali Mr. Setibe. Mr. Setibe ana technical director wa farm ku office ya inali ku Botswana ya region yako. Yes. Asetibe anabwera ndi technical director Malemu Jackson Mangwana. Nde atafika chifukwa ntchito zina za technical anatengana anthu aja. Aende inayo nimagwira ntchito ya ku office. Awa kupanga zawo. After 2 days sana bwere sunaye munthu. Okay. Ndimene mauzi lwa munthu ja ubwerera sana zasazike. Okay. Then aitenidwa ku office kwa Nyamilani. Iwe kunabwera munthu osandiwe ngakhale ine munthu sana zasazike. Sana zasazike. Fa ine nimesa kuti sana bwere chifukwa cha farm anabwera fanya jana Setibe. Setibe FIFA alima technical director ma office out ma region and things. They amaendera maiko amene akuyang'anirawo. Kuti aone za kutekeni makosa amene mukupanga ndi akaone mavuto kuti FIFA yang'anira. So munthu uja atamaliza ndi achamuka anakwera ndege. So makanga kuti munthu uyo koma ndi ineyo sinakhale pansi. So inali nkhani koma nkhani imene ku board nakalongosola. Zimene zinachitika pa nthawiyo ndi asungire ulemu bwanayo koma sinza zabwino chifukwa choti ine nachokera ku system ya boma kumene umapereka ulemu kwa bwana wako. Palibe siku ndili mozi lomwe limene bwana achanga bwere apa kumene kuti munthu uja amandiderera ayi. Moyo wanga sindipanga zimenezo wanaphunzitsidwa. Munthu mwanga inuyo achakaza munapita ku skulu. Kodi munthu umati kupita ku skulu kena kusanduka mbuli zotheka zimene inu achakaza munaphunzitsa zinthu zoti munjira ina iliyonse singapangire mwina chito imengwira. Ndindonomeko yake nditi. That is why up to now when I support. That's why okay akunalepera kumene andipa support. Andipa support. Uyabuze yapan oti 50 years wosebenza bwino. Koma inuyo mmene mukuyankhulira apa mukhanga kuti pepaketi mukhotokoti mmagea mwano kwambiri. Pamuti ndapeza ndalama. Iwe unabwetsa 25,000 mmakwera ndege matani. Chifukwa choti munthu asamayankhula. Chifukwa munthu yanena kuti chito yathu ndikulemba ndikuchosa. Unoko munthu akundichosa koma kumpirese mundichosa chifukwa mmene mabwera kumpe inu kunalibe emuli mwana. And true to my word. Iwo anthu sakupeka koma ndilipo. Inuyo ngati misasa mutori zilungamo zina sizifunika kunenedwa iyayi.
Koma sopa zimangozisiya sopa livuto achakaza palivuto ukapanda kunena chilungamo ziko pansi ndio ukapita kumwambako ukatunena konku jamu nachoka kuti kuna ya tumango yankhula ndi kukozisi 2010 AFCON ku Angola kunaphulika nkhani yopsa kwambiri ya match fixing anthawi imeneyo ndeli muli CEO andi mpaka na Hellingzim akasungula nampanga bani chini chinachitika ndi chani? Okay, nkhani imeneja mwina ndi chapter china chimene chomvesa chisoni pa mbiri ya mpira kwathu kuno. Okay. Nkhani inazaphulika patadusa zaka ziwiri. Yes. After 2010 years choka kufana. Yeah. Koma kwa ine sina dabo kweni ndinena ichi kwa chilungamo chimakhala ndi munthu mpaka na kalikale. Okay. Mu 2009 kuna bwera timu ya Guinea Conakry. Tinawina 2-1. Koma kuna zabwera munthu wina mlendo amene nakampeza ku hotela munthu amene amati wachoka Singapore. Perumo. Munthu uyo amati kutikonzera magame friend chanchani. Nde atayankhula zake zili ku hotelo kumene timakalimbikisa anyamata after the game. Ineyo naona ngati kuti ku Singapore kwatalika. Nde napereka utenga mndondomeko yake kuti munthu uyu ineyo ndatalika naye sifuna kugwira naye ntchito. Nachula maina atatu. Hans Segas goalkeeper wa Mangalande. Bruce Grobler goalkeeper then wa Liverpool ndi John Fasham wa Nigeria koma okulira ku Mangalande. Anthu atatuwa anazamangidwa mbuyo makemo chifukwa cha anthu a betting amene akuti akugulitsa magemu kumadiapo koma betting syndicate anali aku Asia. Okay. Singapore ndi kwinako. Ndiye uyo akuti afuna zitikonza ma friend ayi nane na choncho moti munthu jatinasi ana choncho amapanga ndiyena koma ine I was not involved. Mu 2010 tapita ku Angola. Chikomuka kumbukira chakaza nthawi imeneyo timu yathu inaita Yaka. Yes. Apa ndio tipita ku Angola ukutadia Egypt mu mafriend Egypt walepera ndi ife akawina kwao kuchekena ka no sitikumbetsa anati apanga draw ku Cairo tipita ku Angola tinakadusa ku Swaziland kupanga draw ndi Ghana. Wina aliyense pa nthawi ija oti akabwera mu nyumba mwati mazeo oti uitikudya. Ndiye timu kuyaka. Chikoka chilipo. Wina aliyense akuchitana. Ndiye timu pena inazapita ku Yemen. Munthu wake ninazadziwa pamutu amene amarumikizisa zimene zana yemwe uja. Ndiye ku Angola ko kupambana ndi Algeria. Game yoti tikumana ndi Angola usiku wakewo. Kuti mawa tikumana ndi Angola. Munthu uja anaweza ku hotel kumiti magona hivi. Yes. De pena nafusa. So mkuru huyu zikhala bwanji. Basi munthu huyu ine sindikumuona bwino. Nasi apati pamene tachoka ku Angola kuja talepera magame awiri 2-0 ndi Angola then 3-1 ndi Mali. Ku Mali tunaweza kupita amati kukabinda ndiye maenda pa ndege 1 hour 20 minutes auti ndi kufupi ndi Congo. Kanga tika mkati mwa Congo kwa mbali ya Angola. Tabwerako kuja kufamu ndachokako ndi mmene munthu ku office kwina timapanga magazine town ya Blantyre anandibwerera kuti kodi iwe ukudziwa kuti magame aku Angola aja anagulisidwa anagulisidwa awati uwo naso so munthu weni maese kuti amwina nthawi zina amango yankho sipana atenge nthawi kwamveka kuti kwabwera chikalata kufamu choka ku FIFA kwaphulika nkhani ndi nkhani yokuti iphulike achakaza mwe jana mkana uja. Yes. Palermo. Yeah. Anapita ku Finland. Ndi munthu anapita ku polisi. Kumati kodi ni muziwa kuti mukuchitika za chinyengo kumpira ku muziko muno. Bwanji. Okay. Pali timu yakuja kuti pa bench page. Pamapezeka munthu ina amaoneka choncho. Munthu uja si wako. Munthu uja ndiye orumikisa za betting kumaononga magame. Ndiye munthu uja anamangidwa. Mmene anamangidwa pokamufunsa kunatuluka maina 7 a anyamata osewera aku Zambia amene anali kuja. Kuti nawonso ali mukagemu kuti azisokoneza magemu mwachisanzo. Si anthu amayika iwina Arsenal, iwina Arsenal. Ndi amasokoneza. Honga lifali, honga madefender, honga magoalkeeper kuti iruze. Ma betting syndicate ndi amadiapo kwambiri. Nkumagawana ndi
anthu amene sokonza magemu aja. So atamangidwa munthu uja FIFA nati okay ina nkhani yayikulu analowerera chifukwa nkhani imene ku FIFA inazakuzana ndi nkhani ina inachita ku Hungary kuti substitute analowa mgame timu yake ikuruza 2-1 anapanga equalize uona kuti akusangalala yekha ena aja akungomuona yes akutuluka mwe wapanga chani weyo ndalokwisa uchinyo wapanga chani weyo timaluza pamene pachapo wati winitsa yes ndo munthu uja nawo ndindasandeka anakapanga report investigation kumeneko resulted in over 18 people arrested bwana the manager anakonza kuti ithere chonchicho iwe kumaka chinyasa wasokoneza ndiye afifa nkhani zimabwera zochokera kumali uku kumangala ndi uku ndiye munthu uja ndi amenenso pano anayalula akuti pa zaka za dusazi yes taononga magemu 675 aish magemu amu Europa magemu Africa Cup magemu World Cup 675 ndiso pano kunali kulowa machipinda ndi amene anaza chula za Africa Cup kuphatikizapo zikukambidwazo ndiye anati okay iweyo tipanga chonje chifukwa munthu mpaka pano tikunena pano so amakutuma ndani akuti Jack Chan munthu ndi wa ku China koma based in Singapore ndiye bwana wathu Jack Chan was also arrested ndiye munthu uja anamtenga ngati mboni moti anampasa zaka ziwiri mprison limodzi ndi anyamataja koma panopa iye uja ali under guard chiwanachura anthu onse akupanga mmene moti kungomona mstreet amene ndiye kuti mukatenga maliro he's gone Palumo uja he has to be protected chifukwa Palumo anachura zinthu zimene amfuna anthu asadziwe anabudula memo akulu so nkhani yako Angola ndipe kunatuluka zinthu zambirimbiri kuti akulu aja amene anabwera siku imene kuti mawa tikuma ndi Angola kuluza amapanga zawozo ngakhale nkhani pofunsana sinatuluke yonse ine napemba kuti nthawi imene mukumbukira timapanga ku radio rather ku television ndi hearings so nati okay mwina tipanga apiro afifa watuluse umboni senga nazo zonse napita kuboma kalata kulemba imafunika 2.4 million napita ku sports council napita ku farm 2.4 million perekani timbe bwino ndalama ija sinatuluke moti nkhani inagomera pamenepo koma ndizoona chifukwa choti zimene kalata inabwerayo zimatchulidwa mmene momo nzovuta kwambiri kuti munthu akanireti kuti izi anangopeka koma kukala kuti mpata wa mmene nayenderamo unatheka bwenzi mwina dziko lita masuka koma zinazi ndoti ndithu ndi mmene inakira timu yathu kukanapanda wina kulowerera timu ija ikanapita patali kwambiri so now titengerepo mwayi kufa iniyo ndi kuti nkhani zimene zimukuzidziwa ndithu mwina mwakuya kwambiri kuposa enafe ndizoona ndithu kuti magemu aja amatha kugulitsidwa right maumboni ndakupasani umboni wa ku Mangalande ndakupasani umboni wa ku Hungary ndakupasani mukukumbukira ku Italy Juventus anairanda ma points 18 facha zomwezo mpaka na was relegated ma betting syndicate wamati amagwira bwanji wene okay ma betting syndicate anthu akuti juga si munthu umakapanga weka za betting kuti iwi na yakuti makoti nde iwaja amadziwa kuti anthu amene asitika ndalama tiyerekeze ngati game ya Malawi ndi South Africa okay asitika alesa kuti iwi na South Africa iwi na South Africa okay iwaja makora kuona mena anthu akupangira bet nde uku kwalo wachumao ndi amapanga choncho amagwira ntchito pepani tinaye chilungamwe maumboni ake apezeka poso inde amasebenza 1000 malifali apangapo zimene international yes chifukwa ndi umbonisi ine ninaye ndilafoni kuchoka ku dziko lina la chuma kwambiri kuti ndichuna malifali ndete said tikutumire apata tatipasa bank account number $5,000 ulandire pumpani inu munakana mpaka nakapanga report kwa water and I said ukandimbiraso on the second day ndiuza FIFA $5,000 inde yakuti atapasa tapereka account ndinazo igwedera account inde and then I called malifali amene wakambira game ije kumaiko kuti mukachoka kuno mufika Ethiopia nkuteka zabwera munthu wa suit upasa no envelope chenjerani pamononga yes amangena kumene koma sabamu timu muji amakonda kwambiri
defender, the goalkeeper. Yes. Yeah, kuti backup. Yeah. Angati referee kwa mena penalty yaboza. Pena mwana tizigoli tija kuti vera ndi anthu. Oh, makina aja kuonesa zachitika pacho. Koma kumasuja ndi statistics munapanga statistics. Ndi statistics. Mota iniwe kumasula mene mukafunire kuti ngati court. Aona basi kuonapo mlando. So na Yesu amakamba zake. Nde akachunama panga choncho kuti mwina referee zimuvuta. Yeah. Chifukwa pali nkhani imene tili nayo yakina referee kwina kwake. Anamvera obwera ajalendo wapereka penalty. Kenaka mkatikati munthu obwera second penalty referee. Kuti penalty yachiwiri ili kuti munthu uja wamvera. Waledwe nzokoza anampanga report ku ina nkhani yopya. Another. Akuti penalty yachiwiri ili kuti pali referee wina kwina. Game ya tina. Penalty box akufika. Kuti mwina munthu angapereke motani. Game ya tina. You tell us 0-0. Ananya mukasiku romwero pandege. Sinanga anthu ajabwera. Soma tano sima thandize. Yes. Nde danena kuti defender. Depena mwana defender goalkeeper. Wina wanga pakanthauka kubwera signal. Paja pantini kusitika kuchi. Pena mati chigoli choyamba chibwera first 20 minutes. Yes. Or first 30 seconds. Yes. Akachuna. Ili muzingo daba kuti pali ena auti ama drag road. Tipereka chisanzo cha 1994. World Cup America. Escobar, defender wa Colombia, popanga block cross anachina. Mkuruza timu yake. He was shot dead mbala and the girlfriend akuturuka. Ma drag road aja na city kandala mabele. Ndiye magaza kuti wahongedwa kuti akachinyeka. Oh, watichinya. Yes. Pamene yali mistake. If you check pali ka clip kena ka video goalkeeper wa Kenya namimika pana. Zigoli means mawelo ipena kudaba kuti zimene zija zimalumikizana ndi abetting. Ndiye amakhala ndi anthu awo madoba. Amayendera mpanda wakuti. Pena kuza kuchula kuti tikufuna lero tuzile tuluke. So zimene zingasimikize. Masapota zipeta. Naomboni ndi awo ndi kupereka. And konkuno we have challenged anthu ena amene mafuna azipanga zimenezo pena kuno. So chigoli chichakanidwa bwanji. And all teams complain. Pena muona kuti matimu akulu wawo amene ndala mfinya tu. Zinateka tu basi. Yes. So now also they become victims. Koma ena ayo sina katimu ikakandi anthu ochuruka. Ena ndi chidwi chawo ena atikafuna mankhwala akakumangukhala kubera timu ena amakupanga zawozo. Koma pachilungamo kachinyengo mu ntchito iyi zampira sikuti kama atalikira muone pano kwa Rwanda mazambiri. Monga betting aja. Muona ma sponsorship amene akupereka kumpira maiko konse. Ndekuti kumalowa ndama zikati. Monga World Cup ichi. Kuti final ya rowa the whole world ndio anthu ama betting ndama zikati. It's a lot of money. So muka vinapo pacha. Vinapo. Basi mweruka bwino. You are sorted. That is the name of the game. Grandmaster mpira ku Malawi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo anthu ena amanena kuti kusupporta Flames ndi kulimba mtima. Kuti iweyo wadzipereka pa mtanda kuti ineyo ngati ndikupha ndipheni chifukwa nde china chonse chikhoza kuchitika. Flames ndi timu yomvetsa chisoni kwambiri. Imatha kumasewera bwino mwina kutsogola umadzata kuti kumapeto kwa game akuti apanga equalize. Zikatere mwaluza. Timatimu timene timatichinya ife ndi matimu oti mwina sokwawo sosadzonso zoti kodi mpira ndi chani. Koma kutengera kuti mpira weniweni kuno ku Malawi kuno ku Africa mu dziko lapansi zinthu sizili bwino. Ndiye umadabwa kuti dziko lino ndi lalikulu. Nsanje tuchitipa. You mean kulibe kwa anthu onena kuti akhoza kumaka ma goalkeeper, ma striker zimakhala bwanji. So inuyo mwakhala pafupi kwambiri ndi mpira uja. Munganena kuti mpira ukupanga improve kuno ku Malawi kuchokera apart from kauchene kamete na wina kale tidakachemerera mpaka na pano kana tinatopa nako East and Central Africa chiko kale kuma panopo there's nothing to show for all these things neti makamba kuti tikupanga develop football tikutere mpira ukulowera kuti ku Malawi kuno. Mu chaka cha 2007 nduna ya sports ali a former vice president akachala ya Kumbo. Mu December, I think panapa December 7.
ku Mount Sochi kunali mkumano kumeneko anaitanisa anthu amene kumpira akhalako komanso ena apa mbali amene atakuthandiza mmaganizo nkhani yake unali kuzukutura kuti kodi chenicheni chikuvuta ndi chani. Yes. Nde keynote speech ya pamene paja anandipasa ineyo ndili kunye ndili kuthawi imene sanapite kufamu amene anayankhula kumenekoko komalizira nali ineyo. Mudati chani? Nde nayamba kufunsa kuti tikumva palibe zikutukulu kodi tikaona mpira moonjezera masewera timatenga ngati kuti ndi business investment kapena kutayira nthawi fandu pamene pagona chimene chingachitike. China chilichonse achakaza inuyo ntchito imene mugwira. Yes. Munthu umazifunsa kuti unimakangosewerako kapena kuti ndikasowa chochita ndimabwera. Chifukwa yankho la pamenepa ndi mmene lingatithandize kulongosola zomwe zikuchitika pano. Pakuona kwa ine pa nthawiyo which is even the case now even though panopa pang'ono zikufuna zilongosoke zikufuna zilongosoke kwacha amene ali kuma office kupangira nayo kuti mpira umatengedwa ngati potayira nthawi leisure. Yes. Tiyambire mabwalo amene ntchito imagwirikirako. Pamaiko onse otukuka pa mpira palibe dziko limene posewera mpirapo mpachapechape kulibe. Maiko onse otchuka kuti awa mpira dziko lilotchuka South Africa kuti posewera mpira pamakhala ngati pamene titili pano like this. Pamene kuno ground ambiri lokuti pasaina kusewera apa iya mpire kuma toilet so ngati pogwirira ntchito pachapechape inu achakhaza mandiyitana ine pa tili malo afumbi. So chimenecho ndi choyambirira apansewa anjinga kudutsa taima ningati tijezabe idutseka malo ogwirira ntchito kuti ukusonyeza kuti mpira we don't take it as a business and chimenecho chodabwisa apa bingwa 2-3 months ago panatuluka 1.116 million kwacha the business yotani mala munomo 90 minutes you make 116 million osateka and then ma million akuchitulukire choto koma pamalo pogwirira ntchito zibera ntchito so choyamba ngati dziko and you are talking of successive governments after 1994 say amene abwera after that mpira they don't take it seriously. How? One, pano this is a neighborhood iyi muone konse kumene masewera maenda bwino kumangalande kujema inu maenda maiko ku neighborhood kumapezeka mabwalo ochitapo sports kumalawi kuno ma neighborhood pena paliponse anamangapo nyumba so patuluka bwanji zinthu zakupi chifukwa mpira to get to another level anyamata achikudachi amene tikuwaona ma television ya mpira akuti akapita kuma academy koma ma street mchama akapanga sampe kuna street yote mpangire za mpira kulibe we have intended we have seen there is nothing so choyamba chipuko chokuti sinaikepo mtimu ngati dziko palibe chipaso cholongosoka chimene chingatuluke so how do we do it pafuso nafusa nthawi ichi muyamba fuso okay pano Morocco they are hosting World Cup ku Morocco pano siyakucheza mabwalo ambiri mbiri that's why maona maiko akakuti kwawo kwa akana akumapita Morocco akufupi ndiko yes amapita kumene so first invest South Africa they have invested ku Cape Town mabwalo ti same the Europe mupanga zimene. Number 2 ku Malawi kunoko nthawi imene makula enafe kunali physical education ngati a subject PE kodi PE ilipo pali ma private school Malawi nambiri mbiri kumene kukulibira tubwalo lino even nokuti anthu akhale fit. That's why you have people guru mbado uno ino mwando na gona pa I'm 68 yes okay mbado uno kumapita ku parliament magona tuvu muntu ali mu office is not fit. It's not fit. So akuti the mind and the body play to nine akanga the mind and the body have to work together for equilibrium kuti muntu ukazikike must be fit kuma uma gono you just eating so you are useless so kuma bwalo sitina konza ku school PE kulibe now that is important chifukwa nthawi imene muti timawina ndikupasa chisanzo 1978 team imene ina sewera pa stadium pa goal panali Saidi Dennis Omar from 4 it was already into technical school
kumbuyo kwake Jack Chamangwana kumaliza secondary school. Next Tewesa Henley secondary school. Hale waye kumaliza secondary school. Left back Marora anali kumaliza secondary. Later on he was even to university. Kubwela midfield panali anthu awiri Michael Kaifa ndi who do you call Jonathan Bile. Those two came from Madmark. They had not gone to secondary school komana and was indike. Then we had Tom Kazembe mpaka degree. Kutsogolo kina pili omaliza secondary school. Chikafa omaliza secondary school. Bernard Gonde omaliza secondary school. They won the cup Kawiti 78-79. 1988 Meti na wina kumaliza. Onse mutimu Mombarunga, the whole team onse analomaliza secondary school. But that has changed. Ndikunena izi chifukwa chokuti kwina kuja kuti amapita kwa academy. What do they do? Masana, mama school. Yes. Masana. But now how do you get people just paying pale ponse? What ku school kumathandiza discipline. Kupanga zinthu mwa mambo wake. Now mukamango tenga bwera kuno ndije tuvutika nazo. So we stopped physical education. And physical education mama wake tinalisondia as princess physical fitness and everything. Yes. This is not. Ndepano tugaza kuti bas mozizizi kuzipezeka. Go ku Super League. Ku Super League season ikamata uko anauza kuti mukhalire ma youth team. Maso saika pembezo. Akumakatenga ku division. So makatenga ku division munthu oti kusula kwake simunaone. That's why amangosewa magame awiri kena kazi. So the whole system needs changing. Yes. And two, kwa ine nimaona kuti tukanga tatsogoza ngoro ndi hachi kapena ng'ombe ziri kumbuyo. Kodi chena kuyamba ndi chiti. Tikufuna tiwine tisanabzala. Fatika bzala kuwina kumukolola. Ndima imakhalira. Nanga umayamba kololo sanabzala. Aye. So tasokoneza. Yeah. Kiwaka lero I've said it was starting from primary school physical education. Amene amaone kuonja mpira eno tama zimapange kumeyo. So today zose zinasika 1994. Physical education went. Anthu akuyangu wasisi kumveka. How do we improve? Chiwa kufamuko iya ndi anzao ali uko. Koma uko. Boma yene irowererepo. Yes. Bring back physical education. Train my teachers physical education. Ena azikawotamanga. Ena azika different sports disciplines. Ena kumpira. Then kumpira mabwaro ogwirirapo ntchito. Koma zose pano zili down. Ndeno chifukwa chake kuwinako kwa ngozi. Mwachisanzo. Ndiri kufamu. Many team imawina matimu akulu. Kachikana komaliza. After 2012 akamavuta ukako chifukwa crop ija anali anyamata akumbuyo ku 1998 anali atapya titakolola pamene paja pano ndi gwangwangwatu. So now administration ilipo they are trying, but then ntchito zawo zonse zipaso mwina zitakutengerapo nthawi kutuluka chifukwa uku kuma primary school kuma secondary school tachotsa situikaso mtima pa physical education. Now I'm saying this panopo ku sports kwa bwera ndama yambiri kankotama ngotani television which means titati tilimbikire back to zimene nafusa 207 panopo mpati woti ndalama izibwera kwatukuno akuti forex anyamata ajotama ngamunga ku Kenya forex amabwesa kwambiri kuti zituko zikuchitika ndi anthu othamanga. Yes. Similar yampira akuti amugula munthu 30 million ndoti ma club muone kuti akatamuka. So we need mphamvu ya boma. Farm ili ndi ma limit. Kwa mphamvu ya boma background yakaibwezeresa okumapanga mwalo that is possible. Then muona kuti it will take about 5 years or more. Koma mmene zili zinthu padakali pano kuti kumusiku ukhangati kuli mmene kwakhalira patenga nthawi kwambiri kuti yambe kutusa zipaso tiwanima fusel. Where is Lawrence Wana? Why are we not producing Kinapili? Why we are failing to produce Marunga? Anthu oti mapita ku Europe young chimozi Jackson kungonyamuka mu state big teams kunja lero lino akumapita kumakakha ku division yakumeneko kumusi because we stopped kweniko ku Nazare tinaona ngako akutero Grandmaster. Nkhani ina imene Amalawi amakhala ngati amasowa nayo mtengo ogwira nkhani ya makochi kuno ku Malawi. Ndikunena izi chifukwa choti pakhala pakutuluka maganizo angapo. One, anthu amaoneka ngati kuti akuluakulu oyendetsa za masewero ampira amadalira makochi akunja. Kotero kuti makochi akunja akhala kubwera kuno pena kumadabwa kuti ati kochi uyu weniweni anamtenga bwanji amapanga chani kochi uyu.
koma khala kubwera kuno kumadzayendetsa masewero zakanika kumapita 1 2 mapeza kuti anthu amadandaula kuti makocha akunja amandiya ndalama zochuluka, makocha akuno ku Malawi samandiya ndalama zimenezo. Pena ena amavomereza adi kuti ngati mmene munenera inu mwapa kuti look guys, these are homegrown guys, kampira kamene akudziwa ndikoti komwe kasoka kamene taphunzira maimo muno, maybe it makes sense kuti tizikatenga munthu wina kuti mwina abwere ndi nzeru zina za yenu, fa kuti tizingotenga tokha ndi mapiro ake ndi izizi. Inuyo mapona bwanji pamene pankhani ya makocha? Nkhani ya kochi kwina kulikonse ndi nkhani imene anthu sanagwirizane chenicheni kuti tilowere njira iti. Okay. Mukapita ku Mangalande. Ku Mangalande maklabu ali over 25,000 maklabu at different levels. Koma kumene kuja matima wakulu akumatenga makocha akwina. Spain, South America. Alina wotu anthu. Makocha abwino kwino. Inde koma anazindikira kuti nde anthu ndi amasulira research kafukufuku ku Mangalande because I've been a researcher myself. Okay. Anaonesa kuti matimu anapanga research kuyambira 204 pamene anayamba kubwera mowirikiza makocha obwerawo kuzafika pa 2017-2018 anapeza kuti nde anawerengera magame I think about 14,000 games and magame maloko coach kunapeza kuti makochi obwera aja matimu amene akuyendesa amasunga mpira kwambiri percentage. Chifukwa mpira wa ku Mangalande konse ku Ulaya amene akuti ndi kick and run like hell menyera kutsogolo bola muntazi tamanga pamene makochi mukaonera ndi Europe Germany kuti mzanga ali pati. So kutenga kwa makochi obwera aja mufuna kuti zinthu zikama system ndipo. Zikuchoka apa zipita zateka and you can actually see kuti makochi obwera Manchester City pa zaka zambiri kuti anthu bado kufa timu osawina league atabwera Pellegrini ndi Mancini uji obwera Manchester City ilomba kuwina. Akatenga Guardiola kuwina mowirikiza zaka zisanu kaya kuwina mowirikiza. Okay, wobwera ameneyo. Mukapita ku Liverpool amene akama winisa pakatipa Klopp uyu wapano ndi anthu obwera. Ndiye anthu akamati obwera ndio ipo komanso kumayikoko akumatenga obwera malinga ndi mmene akayiwunikira game. So kwathu kuno pena pake zakhala mwachisawa. Chifukwa kwa ine funso loyamba ndi inu mwandifunsa kumene napo ine ndinaphunzira ntchito za umoyo zachipatala. Mwati nditha kunena kuti ndi experience ndimene anatika ku maiko andili bwino. Ine kwinako ndichula Garden City kunabwera delegation amafuna ndikaka Garden City kuti kuja kumama matumiza anthu Malawi. Yes. Kuti ndikakale kumene kuja ngati coordinator wa odwala amene achoka Southern Africa. Tinakambisana kwa pela pake I think nakonda kwambiri kwathu. So 2-3 times nango sawa khala. Now ndikunena izi focho kuti tinawunikira kweni kuti vuto lene ndi chani. Chwazi kungokambidwa uyakambepo vuto lili kuno ndi ife timadziwira pa mabwalo katika mu stadium komanso bingu timu imene coached win apite pa bingu pa flat ngati hapa mukaona mene timu kusewera maziwa so abwana akutalira kwambiri ndi chitukuko. Pasua anachoka Zimbabwe mukauza mthu Bullets kuti obwera ndio ipo mugwirizana ndichipero chimene chichi ndikuti tu ndichipero chimene chichi even Pasuayo mmene chaka cha tamati kufuna coach walo apa amene aliroko atasanga Pasua coaches osewera ku Malawi not yes uko endorsing so ngati makochi amene akuendorsing wabwera ife ndipenda anchito yawoyo so kwa ine ndi mmene makochi athu ndimanena kuti coach choyamba chaka ichi cha 50 I have worked with many teams kuzusa kuti timu yatha choyamba coach asamakhulupirira zisamba and we have many coaches kwathu kuna makhulupirira zisamba ndiye amene unayika mu Herbalist Association of Malawi nacho sa coaches ayi achakala ndimene napangira ndi coach association of Malawi komano ngoti ongokhulupirira zisamba suri muchita kumuyika mu association ya Herbalist ndipo akakhulupirira kwambiri kuja muona game ndi mawa lero lino alikuwa singanga usiku it can't work so ukusokoneza iwe wauze anyamata zote akapange malinga ndi zimene machira pa training komanso mdanuza mphamvu yake ilipa so ngati ukukhulupirira so zinazo ndio zachoka manja mwa iwe that is also another big problem maona kukangana kumpira amenya napo chifukwa kukhulupirira kuti zinthu izi
zimanje mwazisamba. That is a big problem. Now, taking makocha kunja. True, ena timamva kuti anamuona pa internet. Oro ena manager wake nimena umgulisa. Makochi pazaka kuyambira 12 or ufika pano. Tasinda makochi 19. That's a lot. German ambassador kuno Malawi. Chaka hicho 5 years ago. Anayo ndikudabwa kwambiri kuti kumalawi kunoko pasaka izi. That time it was 18 coaches. Out pamene kwatu ku German. Pasaka 90 tasinda makochi 9. Chwa ngati ntchito iyi mugwira inuyo achakaza. Mfuna igwirike bwino. Eti tengani munthu kuchiyambiko mwakambirana uyu tifuna apange chani. Mukati atibwesere mazati no marizati sabwera pa yoka kuli zina tutakataka. Chiwama coach amalawi adziwe ichi. Coach wa national team ayambe kuwerengera lero. Anthu awanali mu camp 5 days. Ma coach a national team amakhandira Nyamata pa myezi 12. Sikupitira mwezi umodzi. Ama ukhandi ma coach ma oposeweraja maybe 1.5 months. 10.5 months amakhala ku makalabu. So ngati ku makalabu kuja kuphika zinthu zosapya, don't expect kuti coach wa national team zikapya. That's why wina yesa kabwera akuti quality akayankhula chocho akuti tukwana. So choyamba tikhale ndi program yoti uyu munthu maybe 2-3 years tifuna akonze ABC. You have to work ndi makalabu, chenjani program. I've been suggesting people are not listening. Kuti pangani the council of elders ema coach. Coaching inspectorate. Coaching inspectorate aike meno young chimozi kinapiri ma coach anyu anena wakutu put them there. What will be happening is this. My Super League team owns 16. So as a governor kuyendera. Go and watch training module per week. They stay there 1 week. Akumakoza banji. So Queen Imakali investors live and I've watched. I go. Say no, this is not good. Monday, maybe you are assessing weekend. Tuesday mpangejani. Game ndi mawa. Lero mina mpira ukavuta kwambiri tita kuchinya pa ma free kick kona. Unaona Arsenal killed Real Madrid free kick kawiri. That changed everything. So kunopo mango sewera. So to me kuyambira how we develop my coach, we have been pushing tiloweko kuma college, tiloweko kuma secondary school. Mpira umene masewera a schools. Ndo siyana kwambiri ndi zimene machika kuntunda. Go watch schools football. Wonderful. Choti ma coach agenda ndo oti naoso ali bwino. So if we invest kumene koko, tika ni ma coach ambiri a level imene who can say let me take up coaching. It can be a career. So tika churusa and was even referring. Pali referee winner of Germany one fupi chonja maimbira ma game kuyobo. Mkulu amene is very good. Muntu uja ndi doctorate of law. Law, doctor, PhD. Damena maimbira uchi. Chifukwa mpira uchi pamachitika zinthu tikufuna kumasulira mu. So munthu ngati mwina asuna apite ko patali ndi school. Kuti umasulire izi numasokoneza. True, amiti zikamba chilungamo. Amene ntchito ngati magwira ine, ntchito imene mukuseweza. Ino achakaza ntchito mugwere mukangotenga munthu auti ine ndamaliza huko. Akwanisa. Asakakwanisa. Ungopanga program ichi muona kuti polisi ikuyembekeza munthu. Ala muzija simenene kupanga mutija. Ndito. Timalize macheza athu. Nkhani ya zitsamba munangochita mukhudzapo koma nkhani so yoti mwina mukhoza kuti unikirako mmene munenamo kuti inuyo you have traveled far and wide mu Africa, Malawi ndi and beyond. Anthu ena amakhulupirira ndithu kuti zitsamba zimagwira ntchito mu masewero ampira ndipo ena amaona kuti mwina sitikuchita bwino fa yoti kumbali ya zitsambazi sitikuyendetsa bwino. Ngakhale ma club football anthu timaona ena akudumpha mpanda, ena akakodzera pa golo, ena anyamula kankhuku kopanda mutu akakavunyiza kuti chikuchitika ndi chani. Inu experience yanu yakhala yotani nkhani ya mankhwala ndi mpira? Zimalumikizana adi kapena anthu amankhauri ndi zikhulupirira? Anthu amangokhulupirira. Ineyo taonani chaka chinchafe and I've worked with different teams. Team ina yonse imene nagwira nawo ntchito. Choyamba na kubaninga mankhwala. Inuyo? Set kwina munthu anabwera, abwana kuti patisinga ngomba kwambiri. Amathandiza. Ba takaitana committee abwera. Nde anatamanga kwaitana committee. Team imene mayendesa. Yes. Nde takamba zimene manduza. Pakuti patisinga ngandemena mauza bwana kuti mwina amene atithandize. Then I was at uyu sindu kumfunaso.
Mesa munthu akuthandizira nzeru zoti timu uyu taona ni timu ya timu ipite patsogolo naipeza pa number 3 pa number 1 nabalinga mankhwala so uyu sindikufuna uyu ndamene kusokoneza bwino konkuno kufupi ndi kuno yes timu yakumponera na Super League mukafuza kumponera mtangofika first day nimapita ndi hearings kazi system every day training Monday to Friday choyamba ndinalesa mankhwala aisati ku Super League mupita tizikachapira kwao komweko poti agona pomwe pa ground timachapira komweko timu yamponera na Super League no mankhwala kwa kuti mukafusa kuti mankhwala chambanga chani kunoko ma international game amapanga mankhwala gona momwe amakutumulira mu ground utaonazo mwina ati makauti sina kuzinchira mankhwala amphamvu amanena kuti ndikuti acha ali mankhwala amphamvu aku South Africa amabwera ndi shehe so shehe amawerenga Quran I think mujama ngopita kuona kuti munthu ukaenda mulungu ndi wachikondi so akutetesa matiteteze tigwire ntchito amagwira ntchito omwe papa patichapa ndiye mankhwalawo achaka ine sinaone umboni wokuti mankhwala amagwira ntchito koma ine ndi umboni wokuti wina wapanga mankhwala wina samapanga kumuswa masapota akalipo wamankhwalayo kumuswa andi pamalawi pano matimu ena amene amawida mu Super League relegated ndi amene so amakonda mankhwala kwambiri pamalawi panopa sindi achula dawa anatuluka mu Super League mu mankhwala vili mbwembwe ndi mwina kwa iwowo koma abwerese kayo umboni umenewo sinawone sanabwerese muni ndi mwana dzina ake Mandela munamutchula Mandela chifukwa chani Mandela zina limene lanampasa bambanga chwana khalapo nthawi ina ku South Africa imene awonso kuti ayambe kuyaga kuti azipanga za ndale nthawi imeneyo pakana mangidwa akulimba ndi azungu aja kupitiza ndi ndale ukapanga business yawo ukupanga ndale le nafusa uyu mwana wabadwa ndi matibwanji alamene akhale Mandela chifukwa kwa iwowo Mandela inali ngati munthu opereka chikhulupiriro komanso munthu opasa chidwi ino muone mmene anali azungu aja kuti munthu mmodzi onse amalira atuluka atatuluka uno zatheka zinthu so pamene popo ndiona ngati kuti kwa iwo nthawi imene amapasa zino limene Mandela kunasala 6 years kuti atuluke 1984 2024-2025 munalandira award yochokera ku FAM komanso munalankhula kuti ine mumafika ngati kuti mwina muona kuti FAM simakupanga recognize mokwanira kapena mumafuna kutanthauza chani kwenikweni mati ndikadzamwalira ine ndikubwerezanso munthu ukamapanga chinthu monga inuyo simpempha kuti anthu akupaseni ulemu koma amakupasani chaka chino pachaku chakuti awina chakazi nanonso malimbikisidwa munthu une ndiwona anthu so ine madaba kuti munthu une ndagwira ntchito at all levels ndi mabomo osiyanasiyana at all levels I mean koma adindo osakuona ndi chimene chimanipweteka kwambiri choti pali anthu ena amene timapita pena ku stadium unakuitana kuwapasa ulemu uyo umpasa ulemu akungokujowa ndi mnadziwa kuti anyway sili bwino koma nanenso awa asazabwera kumalira kwanga sazakuyankhuleko andi natsekadi FAM natseka koma chipo choti chimene anapanga hiya okay ya FAM yokhanda koma kwina ku political establishment anthu amene agwirana ntchito kwambiri umangokonda kugwiritsa ntchito munthu amenewo asazayankhule pamalipanga and I will not be allowed ndikubwerezanso apa pena mwina ena anayiphonya koma ndikusindika ndithu kuti anthu otere chifukwa munthu asakhale wabwino akafa nanga ndimva bwanji zomwe munapita akuyankhula zabwino zaini bwanji ngati pali munthu amene afuna kuyamikirani pa zimene munachita anene pano finish osati pamaliro panu list ya anthu oyankhula chonchi aya bungwe lakuti sadzayankhule association yakuti adzayankhule aya anali munthu ngati timati komanso mwana wanga wina msikana Monica ndi lawyer akakhala pamenepo ayi awasayankhula ndi pamaliro anthu they are celebrating your life mufuna muzaleta anthu paka how do they celebrate when I'm dead koma doesn't mean kuti foti mwafa ndati moyo wanu watha anthu be akayankhula chani funso ndoti akayankhula chani munthu uja anali kuyamikira kuti munthu uyu anali munthu odalirika mu dziko muno ndipo timadalira kunali Ambuye Yesu pa nthawi yake ananawo mifanzi sikuti anthu aja masayankhula zabwino yeye atapita
They were with him then, they were with him even after. Ndiye pano tikutseka programu iyi. Uthenga umene mukwauza Malawi ndiwana mukadzafa chizachitike ndi chani? Chimene chitachitike ndakatengera zimene ndikufunazo azayike nyimbo pachi. Nyimbo stand up for your rights. Kwa zikura pants for all the years. 2000 years ago, yes, existed. Koma nganija tikulimba na chilungamo pene chimasowa. So azayike nyimbo imeneji. That to me is big honor. Okay. Komanso amene atayankhule paja afam vadatsegula. Chikoma naika tsegula. Koma kwina kwa ayi. Chifukwa anthu amene kwa ine palibe chimene napanga mziko muno. Ndekuli bwinawonso asapasidwe mpata kuti azikakamba zinthu za fake. Zinthu longa ziliko akambe ndili moyo. Koma ngati sapanga ziko mkwambiri. We are winding up Cruise 5 with the Grandmaster Charles Nyirenda. I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. But first, I want you to tell us your full name. What's your full name? Charles Hamilton Nyirenda. Now, Hamilton was the name of my father. Okay. Charles Hamilton Nyirenda. Yes, Grandmaster. Yes. Do you have any tattoos? Never. Do you have any piercings? Nothing. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over And someone? I've never been one day. You have Never. have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yeah, exactly, because I'm human. Have you killed a chicken before? No. Have you gotten into a fight before? Yes, I was attacked 46 years ago, so I had to defend myself. Have you gotten any surgeries? Never. Have you ever been hospitalized? Never. Have you donated blood? Exactly, twice. Do you know your blood group? Yes. Have you ever smoked weed? I have been a teetotaler for 68 years, not even attempting to taste more chamber or what, for 68 years, as sober as can be. Have you ever drunk alcohol? Never. Would you drink alcohol? Never. Would you smoke weed? Sizingatekeso. Have you broken someone's heart? I believe so. Have you had a crush on someone? Yes, as humans, sometimes zimongo telepo maroto. Grandmaster, it's been a pleasure talking to you. Please.